La segunda participante es Amparo Ringler. Viene desde Bahía Blanca y llega acompañada por su mamá y una amiga. Nos asegura que por su singular manera de cantar sorprenderá mucho a uno de los coaches. De chiquita le gustó mucho lo que es cantar, es media artista también. Media teatrera. Media payasa, sí. ¿Y qué onda de música? De todo. De Me todo. gusta, sí. Escucho en general, en realidad me gusta mucho la Sole, soy fanática, pero en general me gusta todo tipo de música. Me encanta. Se dan vuelta los cuatro. Y me inclinaría para Sole, sí. Todo ahí de revolear el poncho, todo. No tanto, pero sí, me encanta. Y muchísima suerte, ¿eh? Bueno, a ponerlo mejor. Gracias. Ojalá salga bien. Una sensación de nervios, de felicidad, de adrenalina. Quiero salir ya, quiero cantar. Llegó el momento de descubrir por qué Amparo anticipó que su voz sorprendería a nuestros coaches. Bueno, llega Amparo, de Bahía Blanca, nerviosa la madre. Sí, muy nerviosa. Estoy que estoy. No debemos de pensar que ahora es diferente. Mil momentos como Muy parecida a la Sole. no se piensa en el verano cuando cae la nieve. Deja que pase un momento y volveremos a querernos. Jamás a lo que cada el mundo nos ha dividido. Ni el futuro tan incierto nos ha preocupado. Una vez los dos pensamos hay que separarse. Mas deshicimos las maletas antes de emprender el viaje. Tú no podrás faltarme cuando falte todo a mi alrededor. Tú, aire que respiro en aquel paisaje donde vivo. Tú me das la fuerza que se necesita para no marcharse. Tú me das amor. Me das amor. Fanática de la Sole. Tiene una voz como la Sole y se da vuelta a la Sole. Hola. ¿Tu nombre es Soledad? No. ¿No? Amparo. Amparo. Qué increíble, qué cosa tan Ya lo creo. maravillosa. Tú lo sabes, ¿no? Esto es increíble. ¿Verdad? Sí. Yo pensé que estabas escuchando Soledad. Yo pensé que era ventrílocua. Perdón, Sole. Y bueno, Soledad, cuando estés afónica, puedes llevarla a ella tranquilamente, ¿eh? Sin ningún problema. Cantas muy bien, ¿qué te puedo decir? Gracias. Cantas muy bien. Gracias. ¿Cómo estás? Bienvenida. ¿Qué te Hola, puedo decir? Axel. Estás igual. Yo creo que sería un buen momento, no sé si me lo permite la producción, para que la Sole cante un tema dúo con ella. Tendrían que cantar algo juntos ahora. ¿No? Que canten algo. Y nosotros tenemos que cerrar los ojos y darnos cuenta a ver cuál es la Sole y cuál no. Tocamos el botón. ¿Qué cantamos? Porque ¿te sabes alguna? Mi hija cumplió ¿Te su sabes sueño. alguna? Le ¿Sabes alguna? pregunto. También. Todo, cualquiera, le dijo. El composé con la Sole. Viajo por las nubes. Pellizcame Sueño, porque- ¿entendés? pellizcame Es porque... en serio, es en serio. No, estoy durmiendo. Con las alas de mi corazón. Déjame que llegue, que me está llamando el sol. Vuelos que pueden volar con la imaginación. Voy llegando al sol. Ven, que nos lleva el viento. Ahora voy, yo llevo mi emoción. Voy por el tren del cielo. ¡Felicitaciones, Sole!
Bueno, nos metimos en el escenario, pero faltan todavía las devoluciones de mis compañeros. Así que voy a tomar mi asiento. Quédate ahí igual, me gusta verte. Ah, ¿querés evaluarme? Sí, ¿Querés sí, evaluarme? Dale, dale. Queremos evaluar, Dale, dale, sí. está. A ver qué se siente Me quedo también. acá. Me gustó el color de tu voz. Gracias. Te pareces un poco A una chica de Amparo. Arequipa. ¿A quién? Cantás igual a Amparo. ¿A quién? ¿A ustedes les faltaba hablar? ¿A ¿Yo se quién me le quedo falta? acá? Sí, no, Axel yo hacía. estaba terminando nada. Lo mismo que decía un poco el ¿Terminaste? Puma. Me encantó, cantás muy bien. Si yo no me di vuelta es porque, obviamente, la Sole hay una sola para mí. La amo desde que la conocí, ella lo sabe. La iba a ver cuando ya era chiquitito. Bueno, al Gran Rex. ¿Qué dijeron ayer? Para, sacamos el documento ya acá en vivo. No lo ya. traje, mi amor. Trae, saca el documento. ¿Qué, mi amor? A mí, mi amor. Yo no tengo A documento, mí, yo mi soy de amor. la época de la Yo cédula. no ya. estoy compitiendo, Axel, No, y por ahí, y no me di vuelta por eso solamente. La Sole para mí era sola, pero me pareció muy lindo gesto de la Sole elegirte y seguramente va a ser un gran trabajo con vos. Y qué lindo que te tengamos acá en el certamen un tiempo más. Gracias. Te felicito, mi amor. Gracias. Bueno, yo quiero decirte, Amparo, que como no tengo una gira ya armada y por un problema de que no se pusieron de acuerdo en la oficina, vendieron, ¿no es cierto?, la misma fecha en diferentes lugares, tenía un problema grave yo. Y Vos no bueno, estarás pensando. Sí, necesito. Yo te elegí por eso, ¿sabes? ¿Sabes que te elegí por eso? Porque yo tendría que estar acá y vos tendrías Y allá, que. Claro. claro. Entonces, ¿te parece? Dale, me ¿Eh? parece perfecto. Bueno, Dale. nada, simplemente decirte que no podría no elegirme a mí misma, porque siempre. No puedes decir no me gusta O sea, tu voz. Debo admitir que hay que trabajar. Hay que trabajar, pero yo creo que vamos a hacer un equipazo y la verdad es que es muy fuerte. Bueno, me quedé sin palabras. ¿Eh? Bienvenida al equipo de la Sole. ¿Eh? Vamos a hacer un buen Gracias. trabajo, ¿sí? Gracias. Bueno, Vino vestida igual a ti. ¿qué? Increíble que vino vestida igual a ti. Sí, encima. Los mismos colores. Estaba todo Estamos organizado. Igual vestida Sí. vos, todo igual. Blanco y Pero negro. pará. Mira que un pasaje. Era todo igual. Impresionante, el sueño cumplido. El sueño cumplido. Ahora, ¿quién lo hubiera dicho, no? Porque No. canta así con ese poder y esa voz tan así similar, ¿no? En los tonos a la igual. Sole. El Ser sueño de tan ella era fanática de la cantar. Sole. Está vestida igual, a la Sole. pero vos fijate que Y es elegida por la Sole. Sí, no, ni hablar, ni hablar. Está todavía conmocionada, imagino, ¿no? Tu mamá no paraba de llorar cuando te eligiera Sole. Ay, ¿cómo es? ¿Cómo es? Habías comentado que eras fanática de la Sole, ¿no? Sí. Y acá estás, No, elegida pero por no la me lo Sole, esperaba. vestida como la Sole, No, cantando no, me como la- decía que no podía creer que estuviese al lado de eso, le digo. ¿Cómo sentiste ese dueto? Fue increíble. Ya te digo, se me cortó la voz cuando se dio vuelta, no pude seguir cantando. O sea, pude, pero costó muchísimo. Bueno, parte Fue del increíble. sueño ya cumplido, ¿eh? Y ahora avanzar Cumplidísimo. en el equipo de la Sole, ¿eh? Felicitaciones. Buenísimo. Gracias, Me alegra. Gracias. La sonrisa de Amparo nos demuestra que hoy es uno de los días más felices de su vida.